Tere päevast, ulmikud, ulmesõbrad, ulmikute sõbrad, ulmehälvikud, hälvikute sõbrad, teate küll. Ikka veel üritan venitada ja täiendada siis Marsi äratamise lõpumängu. Ja mul on õnnestunud leida päris mitmed kohad, kus on väetamist vajavad maad. Või neid lapikesi, nii et näete siin, see number on kasvanud üks jagu. Ja nüüd siin selles samas kambris, miks ma tulin siia siit poolt, oli see, et enne ma käisin siin ka. Aga enne ma nagu ei sattunud siia poole. Nii, ja nüüd ma leidsin siit järjekordse väetamist vajava koha. Nii, biomass kasvab, väga hea, väga hea. Ja nüüd ma siin kohati olen isegi kaardi peal nii öelda käsitsi liikunud, et nagu vanakooli viisil järjest edasi. Paneks siia ka siis ühe tüübi. Meil siin all toimub. Aha, siin on järjekordne reservaar. Kompost. No vot. Paistab, et ma ei olegi siin käinud. Ma mõtlen, noh, praegu. Kunagi algse mängimise käigus muidugi käisin, aga... Juhu! Ai, ai, ai! Ma nüüd ei saa aru, kas siin see lillkapsas läks ka kohe rohkem helendama või mitte. No äkki läks. Okei. See oli see fossiilide koht. Ja teie elage siin nagu pime soules. Järgmine. Lähme kohe, ma ei viitsi nagu käsitsi ronida siin. Aha, siin. Siin on ka väetamisvõimalusi. Aga mitte väetist. Okei. Kus ma nüüd praegu olen? No vat. Siit ma saaks käia edasi tagasi nagu seda päris level changerit mööda. Joink. No, ära ei kuiva juba või? Okei, kuskilt sealt nüüd võeti ka keegi ära. Kolm.
neli. Viis. Paljon ega vahepeal. Siinä on väetis olemas. Siin olemas. Aga minä arvan, siin ei ole. Jaa, niin. Hakkaamme peale. Aha! Okei, poisid on olemas. Tupli, tupli, tupli. Kahtlustan, et selle palja lapikese ma olen jällegi jätnud selleks, et sinna saaks hõljur ennast kinnitada. Mis nüüd juhtus? Ah, jah, okei. Nüüd siis jälle natuke korduvat tegevust. Juhu! Mul just õnnestus see, mida ma igal pool üritan. Nimelt õnnestus üks see hõljur siia suunata. Muidugi ma pidasin natukene pausi lindistamisel, nii et ega te ei tea, kui kaua ma selle kannussisin. Vabandust, pusisin. Aga noh. Nii, see oli siis eelviimane vist nendest väetamata aukudest. Või igates üks viimastest. Ja vaatame vahepeal. See number on üles läinud. Et kui mul nüüd õnnestuks kuidagi moodi siia ka susserdada see. Ajadan, et seemned piisavalt suure kaosejõuga nagu veerema ja ringi põrkama, siis no võib juhtuda, et ta läheb siia ka. Miks ma nüüd siia kinni jäin? Kurat. Teisi. Võtame korraks teadusraamatu ette. Nii.
20. Nyt siis 40 on se kokku. Ja se on. Biomass 10. Niin 15, 20, 40. Se on siis. Oh, 10, 15. 35, see peaks olema 50, kui ta on väetatud. Jah. Sellepärast ma neid siin kipungi niimoodi suure vaevaga kitsasse auku ajama. Saa, kas mul tõesti... Fuck! Peaaegu õnnestus. Tähendab, mul õnnestus üks junn siit alla ajada, aga ta... aga ta selle peale... Jah, ta läks siit mööda. Raisk! Nüüd teeme jõumeetoditega. No nii, no nii, no nii! Lindistama siis, kui või tähendab, võtan pausi maha siis, kui mulle tundub, et no kohe töötab. Sõna, ma enne suutsin ühte päris niimoodi kontrollitult ajada. Aga nüüd ma läksin ärevile ja nüüd ma muidugi ei suuda enam. Nii, seisame siia puhkama. Praegu see kontroll on väga kohmakaks läinud. Muidu vahepeal ma suutsin neile väga ilusasti pihta hüpata. Sest neile tuleb ülevalt peale hüpata põhimõtteliselt vaba langusega niimoodi. Hops, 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 hops. Ja siis ma tundsin ennast juba üsna kindlalt selles. Ja siis ma sain ühe sinna alla veerema. Vot, niimoodi. Ta tuleb nüüd ju kõksida. Ja siis ma suutsin ta siin alla kõksida ja siis ta raisk läks sealt mööda. Ei ole nagu normaalse mänguprotsessi kohustuslik osa praegu absoluutselt. See on juba selline väga ekstra. Et ma praegu siin üritan nagu sellist eriti head saavutust teha.
Oh, paneme pausi peale jälle. No nii. Yes! Oh, baby! No vat, ja kui mul siin juba üks junn on, nüüd ei tohi surma saada. 50 punkti, bitches! No vat, ja siit on nagu juba siia järgmistele jahimaadele palju lihtsam neid lukata. No vat, nagu näete, nii. Põrkame. Pallid. Ma nüüd võtan ennast korraks kokku ja lähen teise kaardi peale. Mul salvestuks kogu see jurr. Ja ühtlasi vaatan, kuidas mul väetsega on. Väetist praegu on. Sellepärast, et ma jäin neid pagana junne taga ajama muidugi. Nii. Ja mis selle kaardi nimi üldse oli? Hallows vist. Jah. Nii, ja nüüd hakkame uuesti metoodiliselt rahulikult kontrollima. Ai! Ja metoodiliselt ja rahulikult nüüd kontrollime, et kas siin on veel midagi väetada. Võibolla saame siit mõne pallikese veel aidata viljakasse mulda. Ei, mitte nii. Praegu ma tegin absoluutselt kõik valesti. Täpselt nii, kuidas ei pea lükkama. Tegelikult nüüd võiks hakata juba väikselt biohäkki tegema, et kas meil on vaja, et siin oleks see vesi. Võibolla me paneme siia ka hõljuki. Hõljuri, mis iganes. Vaatame vahepeal, mis meie biomass ütleb. Aha, natuke ei vähemaks sellepärast, et ma võtsin siit need tüübid ära. Et samas siin ei maksa rohkem neid muid eluvorme vähemaks võtta, sellepärast, et siin on pessad asjad poisid. No, kas tuleb? Yes! Tuli ära, USA! Siin alla lükata. Selle alla lükkamisega on see probleem, et või noh, see raskus. Ja ma ei küsi siin kohal nõu, vaid ma lihtsalt kirjeldan, mida ma teen ja millega ma selle juures rinda pistan. Alla lükkamisega on see raskus, et mul on hetkel see rakett, mis ei võimalda õhus paigal seismist. Aga ma jällegi läksin tagasi selle mudeli juurde sellepärast, et
see mudel, mis õhus paigal seisab, see seisabki paigal ja sa pead alla ka liikuma. Ja mingil hetkel see selline marustaatiline liikumine raskendab hoopiski asjade tegemist. Kui mul lõpuks väga siiber saab, siis ma panen siia selle kasvama. Aga vaatame vahepeal. Nii, selle stuffi me oleme tagasi saanud. Jaa, väga hea, väga hea, väga hea. Nii, mul sai siiber siiberdamisest ja ma panin siia ikkagi selle lõpuks. Mis tegelikult on okei, sellepärast, et need teised poisid söövad seda. Nii, aha, ja üleüldine mass jäigi samaks, nii et ma arvan, me oleme selle koopa ära optimeerinud, ära maksimeerinud. Siit järgmine oligi nüüd see takistusrada. Palju mul komposti on. Nii, et edasi läheme siia. Juhu! Aha, see on see. Nii, Mars on meil siin, jah, väga tore. Lähme siit lihtsalt läbi. Vahete vahel leiab niimoodi orgaaniliselt kaardilt kaardile liikudes paremaid asju kui hüpates. Nii, aga kas ma sain siit üldse kuhugi edasi või saanud? Ei saanud isegi. Päike tuleb vastu. Vaatame. Siit jääb alla minema. Okay. Jäätis. Au. Kall. Nii, mine nüüd ilusasti. Oskad küll. Ja kus me nüüd oleme? Ahaa. Aha, siin on vaja natukene häkkida. Nii, mis meil siit puudu on? Oi. Kõigepealt väetame. Siis paneme selle. Nii, võtame tagasi. Siin oli nüüd see teema, et kõike ei saagi väetada. Aga proovime nii palju, kui õnnestub. Nii. Kas ma eksin või tuli siia tõesti biomassi juurde? Yes! Nii. Sinna sai ka veel. Nii. No, viskame nii palju, kui õnnestub. Okei, siin ma läksin juba... läksin juba näppe pidi kaardi pealt välja. Kardan, et sinna üles ma vist ei saagi. Aga proovime ikka. Thank you.
andke nüüd. Looduse ringkäik. Ei tekki, nüüd ma pean siit nende tüüpide vahelt ju läbi saama kuidagi. Piisavalt okei. No nii. Aga ma proovin kõigepealt veega, sest isegi kui ma sinna sitta ei suuda ülesse visata, siis vett äkki ikkagi suudan. Enne oli 715. Nyt on 30. Okei, nyt ma juba klikin kaardi pealt välja. Ja tähendab aknast. Vaatan siit kõrvalt, kas õnnestus neid natukene võimestada. Okei, järgmisel isegi sai vett, aga vaevalt, et sinna igale poole saab. Ma ei taha praegu palli mängida, ma tahan siit lihtsalt läbi minna. Ma tean küll, miks need siin tühjad on. Selle pärast, et siia ma lootsin ilmselt. Kes ütles, et ma ei taha palli mängida? Ma arvan, et siit ma võtan selle tüübi maha ja paneme siia selle asemel. Või tegelikult. Siia võib ju mõni hõljur tulla asemele, sellepärast, et neid siin jällegi leidub. Või ei leidu? Ma pean... Kurat küll, ma pean jälle palli mängima. Nüüd ma pean neid seemneid siit hakkama välja ajama. Aga seda ma ei lindista. Seda ma teen omast ajast. Ja muidugi lendavad nüüd sinna. Ja. No peame natuke vahetama. Praegu ma vahetasin endal selle raketi selle vastu välja, kus saab tõesti õhus paigal olla. Ja mulle tundub, et see nende hõbedaste junnide suunamisel tasub ära. Siis ma saan hästi rahulikult vaikselt nügida.
Hetkel ma üritan saavutada seda, et mul kas või üks hõbedane saaks satuks siia poole. Et seal kinnitaks kanda. Nii. Ta läheb siit läbi. Ja ta ei jõua siit kuhugi. Või siiski. Kus ta nüüd läks siit? Kaardi pealt välja. Super. Proovime veel. Nii, lähme vaatame, kuhu ta läks. Ja ei ole ükski siia jõudnud. Jee! Aha, siiski siia poole on üks läinud kasvama. See tähendab seda, et mul on rohkem võimalust leidsin paljundada. Jaa! No nii, ütleme, et siin on peaaegu asi korras. Ma lähen toon neile sitta. Kui kasvab, aga kui ma saaksin siia veel selle 50, siis see tähendab seda, et mul on 1900 biomassiühikut, mis iganes ühikud need ka ei oleks. Ja siin mul on veel natukene võimalik väetada. Nii, ja nüüd me passime. Ja tegelikult tõmbame need siit keerlema. Ja vaadake, mõnel meist on nüüd kontrollitud see rakett Ranits, nii et ärge siin teate, hakake mul midagi. Yes! Noh, ja tegelikult võiks ju selle asemele panna teise asja. Ja ruttu. Noh, 1930 pole maha! Ma arvan, et me võime järgmise kaardi vist võtta. Siiski ma peaks kogu kaardi üle vaatama, et kas siin on kuskil võimalik midagi väetada. Noh, välja arvatud need, sinna ma ei pääse lihtsalt ligi. Ma arvan, et mõni väga kogenud mängija võibolla teab viisi, kuidas seal ka saaks maksimumi kätte, aga noh, ütleme, et mõistlik maksimum meil juba on. Noh, siin poisid tegutsevad, nii et... Ja tegutsevad liiga hästi. Me tervistume.
Minä pole mitäkin tiinut. Ja muidugi on mul sõnnik otsas. Ma tulen kohe tagasi. No nii. Hakkame siis väetama. Juhu! Ja need siin, oi! Kas ma saan nende raha kuidagi ligi? Okei, need on väetatud, ma näen. Tee järgi isegi natukene võiks saada siit vahel. Nii, jääme siia kükakile. Hossa! Okei, siit ei mahu enam läbi. Proovime veega. Natuke ikka saab. Ah, fuck, ma oleks sealt alt poolt paremini läbi saanud isegi. Nii, ja kas siit? Jah, siit ei pääse. Oh yeah! No, proovime. Okei, see ei töötanud. Me vaatame külje pealt, kas midagi saab veel teha. Ah, päris hea! Okei, ja siit sai alt läbi, eks ole. Nii. Nii, harasho, harasho. Aha, tegelikult saaks need ju ka veel ära kasta. Ma ka mõtlen, kust ma saan vett kõige paremini. No, ma tean küll. No nii, mul õnnestus siia veel vett visata. Ja tundub, et see on tõesti... Enam vähem parim, mis ma teha suudan. Oh saa! Juba 19 000. No nii, võtame siis järgmise kaardi. Vaatame, kas siit... Siin on ka biomass. Okei. Oi, mul on väga hea meel, et ma praegu selle ranitse panin. Nii, hopp. Juhti. Anna siia. Ai, raisk. Nii, miski suri just välja. Oot, aga... Kuidas siia peaks massi juurde tekitama? Siin peab tõesti siis need välja suretama ja nende asemel panema. No aga teeme seda. Seal pool on ju nad alles.
Nii, saime 90 jälle täis. Peaaegu. Ja siin see junn on regulaarne. Ei takista midagi teist. Aha, nii, siit see sai surma. Aga paneme siis... Paneme siia näiteks selle asemele. Ega see midagi muud nagu nii ei kasva. Ai. Nii, ruttusid kaardi pealt ära. Lähme tagasi kas või siia. Või veel parem lähme siia. Okei, see jäi samaks. Kurat, ära lõhkusite, ätid. Paljunege ja siis räägime. Vaatame siia tagasi. Ma arvan, et ega siit üle 150 ei saagi kätte kuidagi. Nii, ootame selle palli ära. Nii, hoppla. Nii juhti. Aitäh. Ai, bitch. Me oleme suures konnavarba kambris, kus ohoo, on võimalik veel väetada. Aha, kas ka numbrid suuremaks lähevad? Vist enam mitte. Just enne oli 525, nüüd on ka 525. Okei, me igaks juhuks vaatame üle. Siit läheb sinna. Käime veel enne siin korra. Seal vist küll oli kõik juba maksimumis. Hakkab looma, ma ütleksin. No, tõmbame siia veel 5 punkti otsa. Ikkagi läheb number suuremaks. Okei, väga hea.
Aha, siinä on meillä need tyypit ka, okei. Ja siin vist oli kuskil põhjas mingi laava. Vabandust, magma. Jep. Ühesõnaga katsume nii, et me midagi ei puutu. Ei rikku looduse tasakaalu. Ja juba on keegi kellegi ära söönud. Aga no, selline väike puhver on normaalne. Kus sa nüüd? Mõtleme, et põhimass on paigas. Sellest nad ei pääse ja igasugused pudinad fluktueerivad vaikselt. Kus me nüüd oleme? Siin. Siin juba sai kõik. Kontrollime siin ka veel üle. 990. Oho! Mis nüüd juhtus? Keegi hukkus. Ah, ma tean küll, siin on ju see. Siin on ka muutuv olukord. Siin ei ole mõtet väga põdeda. Ai! Paneme siia siis ka selle suure natukene. Kurat! Ja üle ja noh, ma siin nagu nii väga ei kontrolli. Nii, läheme siia. Oho! Siin ma olen ilmselt jätnud ka nimelt panemata need, et mul oleks endal lihtsam liikuda. Vot, kohe numbrid tõusevad nii. Mis meil nüüd näitab see? Okei, 19 000 ikkagi. Ja ma pean nüüd kuskil sinna teisele poole neid konnavarbaid minema, sest ma tahan analoogviisil ronida. Ma olen kohe siuke masohistlik. Ära hammusta persest. Arvan, et hõbedasid pallid jätan ma nüüd kohe tükiks ajaks hea ka rahule. Aha, võt nii. Ja see siis oligi meie see ülesande püstitus. Seda ma tegelikult otsisingi. Et tuleb välja selgitada, mis need mõistuslikud jublakad tahavad. Ja ma arvan, et kuna ma nüüd sain selle ülesande püstituse jälle kätte, siis ma teen siin ühe vahe sisse ja alustan uut osa. Loodetavasti viimast. Aga seniks suured jääb vaatamast.
kasvatame, häkime. Varsti jälle. Tšau!